Pada zaman dahulu, hiduplah seorang raja dan ratu di sebuah kerajaan yang makmur. Mereka memiliki 3 orang putri. Putri sulung bernama Putri Angkasa, yang kedua bernama Putri Samudra, dan yang bungsu bernama Putri Kemuning. Putri Kemuning adalah seorang gadis yang lembut, penyayang, dan sangat disukai rakyat. Lihat dia, selalu kelihatan paling manis. Dan ibu selalu memujinya, padahal dia adik yang paling kecil. Kalau kakak tidak suka rangkaianku, mau aku buatkan untuk kakak. Gak perlu pura-pura baik. Kau hanya ingin terlihat sempurna di mata semua orang, kan? Kemuning memegang bunga dengan wajah terluka dan menunduk. Meskipun hatinya sering disakiti, Putri Kemuning tidak pernah membalas. Ia tetap bersikap baik kepada kakak-kakaknya. Permaisuri, bunga kemuning yang Anda pesan sudah siap. Terima kasih, Dayang. Panggil Putri Kemuning kemari. Kemuning, Ibu memberikan bunga kemuning ini kepadamu. Bunga ini melambangkan kebaikan hati. Jaga dan rawatlah. Ibu, ini terlalu indah. Aku akan menjaganya sepenuh hati. Ratu menyerahkan bunga dengan lembut. Kemuning menerimanya dengan kedua tangannya. Matanya mulai berbinar. Namun tiba-tiba suasana dengki mulai menebal. Lihat, ibu memberi hadiah hanya untuknya. Kita harus melakukan sesuatu. Aku tidak tahan lagi melihat ibu selalu memuji Kemuning. Benar, selama dia ada, kita tak akan pernah dianggap. Kalau begitu, kita singkirkan saja dia. Tidak perlu menyakiti, cukup membuatnya hilang dari istana ini. Dua kakak saling menatap, senyum jahat dan tangan berjabat tangan menunjukkan persetujuan jahat. Rasa iri membuat hati mereka gelap. Mereka merencanakan perbuatan buruk pada adiknya sendiri. Kemuning, ikutlah kami sebentar. Ada bunga indah tumbuh di dekat sungai. Benarkah, Kak? Baiklah, aku ikut. Coba lihat di bawah, bunganya ada di balik batu itu. Dengan satu dorongan, Putri Kemuning jatuh ke sungai yang arusnya deras. Ia terseret jauh tanpa bisa ditolong. Kakak-kakak Kemuning terpaku. Wajah mereka menyesal, tapi semuanya sudah terlambat. Situasi di istana mulai tidak kondusif. Ratu dan raja mulai gelisah di istana. Dayang, cari lagi. Kalian sudah mencari hingga ke perbatasan hutan. Jangan sampai ada satu sudut pun yang terlewat. Mohon ampun, Baginda Raja. Kami sudah mengerahkan seluruh prajurit. Kami hanya menemukan selendangnya terjepit di batu dekat sungai. Tidak mungkin. Kenapa ini bisa terjadi padanya? Anakku yang paling lembut. Sabar Permaisuri. Kita harus kuat. Kita akan temukan apapun yang terjadi. Kita tidak boleh menyerah. Kemuning, di mana kau anakku? Bunga kemuningku yang malang. Seluruh istana berduka. Rakyat kehilangan putri yang selalu tersenyum kepada mereka. Apa ini? Tadi tempat ini kosong. Lihat, bunganya sangat harum, seperti wangi Putri Kemuning. Bunga kemuning? Saat Ratu menyentuh bunga itu, tiba-tiba semilir angin berhembus lembut, membawa suara yang sangat dikenal. Ibu, jangan bersedih. Aku tidak hilang. Aku kembali sebagai bunga kemuning, agar kebaikan tetap tumbuh di kerajaan ini. Kemuning anakku. Selama bunga ini dirawat dengan kasih sayang, aku akan selalu ada bersama ibu dan rakyat. Sejak hari itu, bunga kemuning menjadi simbol kebaikan, kelembutan,
dan cinta yang tak akan pernah padam. Putri Kemuning memang tidak kembali dalam wujud manusia, tetapi keharuman hatinya hidup selamanya dalam bunga yang tumbuh di tepi sungai itu.